lakpa mikup khudingda nanggi mami kayani kanungda tariwa nungshi na kaina kharaba namgi khuvamni aina thamoida lotliwa kana shukhangda thamna ithan tat fangjai jaina yongam khidra panthungdo na loishin khra wariyama amuk shukhangli aina nambu halakhidara waridi loishin ki mai shadi lang hoi ni upiranga ora roi nambu amuk shu ichishina no mata shakrewa shakaya oide nambu ningshinda kaina bado moi krashu kokte yegi tamoy tadi ini namgi kengni chen kra